Pasg hapus iawn I chi gyd, hyfryd eich gweld chi bore yma. Ac fel o'n i'n Clywed Robert yn gweud nawr, Alleluia yw'r gair mawr, boed o archesgob Caergaint neu wrth unrhyw un ohono ni y bore yma. Gwasanaeth o gymyn, bore yma, felly os yw'r rhyw ddiod bara y gwyn yn barod gyda chi, bydde hynny'n help tua diwedd y gwasanaeth. Gewn ni offro mynd addoliad i'r arglwydd gyda gweddi a chyfarchiad traddodiadol y Pasg. Crwys da gyfodwyd, neu fe a gyfododd yn wir. Gogoniant y fwy ti, dad holl alluog, ar y dydd sanctaidd hwn cyfodais dy fab o blith y meirw, a'n gwneud ninnau'n gyfranogion o'i fuddugoliaeth dros bechod ac angau. Gogoniant y fwy ti arglwydd Iesu, trwy dy aberth a thatgyfodiad, trechais angau ac agor I ni byrth y bywyd trygwyddol. Gogoniant y fwy ti ysbryd sanctaidd, yr wyt ti yn ein harwen i'r holl wirionedd ac I lawnder y bywyd newydd yng Nghrist. A'n hemyn cyntaf bore yma allan o ganeuon rhif 549, fe dorodd o awr, sancteiddiau'r y dydd, fe ddryllwyd yr iau mae'r cadarn yn rhydd. Fe gododd y ceidwad boed moliant I ddiw, fe goncrwyd marwolaeth, mae'r Iesu yn fyw. 549. A gan droi at y darlleniadau, y cynta yw'r anthemau'r Pasg, anthemau traddodiadol dydd y Pasg, os newch chi ateb gyda'r geiriau mewn print bras. Crist ein Pasg ni a berthwyd drosom ni, am hynny cadw'n wyl. Nid a hen lefain ac a lefain malais a dragioni, ond a barw croew pirdeb a gwirionedd. Nid yw Crist mwyach wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach. Nid yw marwolaeth yn arglwyddiaethu arno mwyach. Canis fel y bu farw unwaith I bechod, ac fel y mae'n byw, byw y mae I ddew. Felly chwythau hefyd, cyfrifwch eich hunain yn feirw I bechod, eithir yn fyw I ddew yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw, ac a wnaed yn flaen ffrwyth a rhai a hunodd. Canis gan fod marwolaeth trwy dyn hefyd y mae at gyfodiad y meirw. O blegyd megis yn adda mae pawb yn meirw, felly hefyd yng Nghrist y byw heir pawb. Ac yna, droi at un o ddarlleniadau traddodiadol bore y Pasg Efengyl Ioan, y geinfed bennod, a'r 10 adnod cynta. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos yn fore, tra roedd hi eto yn dywyll. Dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly, nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd i'r Iesu yn ei garu. Ac meddai wrthynt, maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle maent wedi ei roi o'r wedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan, a mynd at y bedd.
a roedd y ddau yn cyd-redeg. Ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr, a chyrraeddodd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Simon Pedr ar ei ôl, a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei ben ef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llueiniau, ond ar wahân, wedi ei blygu yn hyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, yn tai mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd, nid oeddynt eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysbythyr, bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adre. A'n hael hemyn, allan o gyneuon ffydd eto 562, Crwys chwygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o'r rhwymau yn rhydd. Gwisgoedd ei ogoniant sydd yn ddisglair iawn, wedi gweld ei harddwch, ninnau lawen hawn. Crwys chwygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o'r rhwymau'n rhydd. Yw ni offro mi'n gwyddion. Crwys gyfodwyd oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai a hunodd. Crwys ddoe a heddiw, y dechrau a'r diwedd, yr alffa a'r omega. Ef pia pob amser a pob oes. Iddo ef byddai'r gogoniant a'r gallu o oes oesoedd. Gyda'r eglwys fuddugoliaethus yn y nefoedd a'r eglwys filwriaethus ar y ddeiar, offrymon ein haddoliad a'n diolch.
Llawenhawn yng neges a grym yr atgyfodiad. Cri fuddugolaethus yr eglwys, yr Alleluia, Crist a gyfododd, Christos anesti, a lithos anesti. Ymhyfrydwn yn ein hindeb gyda holl bobl Crist ledled y byd, wrth iddynt droi a chydnabod ac addoli arglwydd atgyfodedig yr eglwys. Offrymwn ein gwyddiau fel eglwys yn lleol, gan gofio am bob aelod sydd yn rhannu yn ein meddyliau ac yn ein gwyddiau ac yn ein hyddoliad. Gwyddiwn dros genhadaeth yr eglwys ac fe gofiwn am Gristnogion sydd yn addoli mewn amgylchiadau gwahanol iawn i ni. A rhai sydd yn dathlu'r atgyfodiad yng ngwyneb erledigaeth, rhai sydd yn dathlu'r atgyfodiad o dan gormes. Dros yr eglwys yn ein gwlad, dros ei harweinwyr a'i llais proffwydol ein cenhedlaeth ni, wrth iddi geisio gyhoeddi efengil y bywyd newydd mewn gair ac mewn gweithred. Ffrymwn ein gwyddiau dros y byd. Ac wrth i ni fwynhau undeb trwy wyrth yr ysbryd glân a'n brodyr a chwiorydd yng Nghrist ledled y byd, cofiwn am yr ardaloedd hynny lle mae yna ansicrwydd, perygl, angen. Cofiwn am bob un sydd yn addoli mewn ofn. Gwyddiwn dros arweinwyr y gwledydd, llywodraethwyr, a phob un sydd mewn safle o awdurdod, yn ryngwladol neu'n genedlaethol yn ein gwlad ein hunain. Cofiwn am bob un sydd â'i penderfyniadau yn dylanwadu ar ein byw pob dydd. Gwyddiwn dros y cymunedau gwahanol yn ni'n rhan ohonynt, dros ein teuluoedd, a phob un sydd yn rhannu ein pererindod yma ar y ddaear. Ac yng ngrym yr atgyfodiad fe gofiwn am bobl a fi yn rhannu ein pererindod yn y gorffennol. Cofiwn fel y daeth yr Iesu wedi'r atgyfodiad a'i eiriau o dangnefedd a bod gyda chi. Gwyddiwn dros bob un sydd ag angen clywed llais tangnefedd yr arglwydd, a rai hynny sydd yn awyddus i brofi i law, yn ei cysuro, yn ei maddau, yn ei nerthu ac yn ei calanogi. Gwyddiwn dros y rhai sydd yn mynd trwy gyfnod tywyll y bore yma, ar iddynt brofi grym yr atgyfodiad, a llawenhau y neges y goleuni yn troechu y tywyllwch. Wrth gofio am y tryllodus a'r anghennus, cofiwn am y rhai hynny sydd yn cario beichiau trwm. A phob un sydd yn mynnu lle yn ein gwyddiau, o ganlyniad i dristwch neu weiledd, ofn, neu pwysau methiant, neu gwendid, neu bechod. Offrymwn ein gwyddiau distaw personol, rhai o ddiolch, rhai o ymbil, rhai o gyffes, a gwyddiau o lawenydd ym mhresenoldeb y Crist atgyfodedig. Ac yn yr un modd am yr eglwys dros y canrifoedd wedi cyhoeddi atgyfodiad Crist, cofiwn am yr rhai aeth o'n blaen i yn y ffydd. Y sain tynnu ar cwmwl tystion sydd bellach yn addoli ym mhresenoldeb eu harglwydd. Yn ymwybodol o'n hindod gyda'r eglwys fyd-eang ac hefyd yn rhyfeddol gyda'r eglwys fuddugolaethus yn y nefoedd.
offramon ein heddoliad a'n gweddiau. A gwnawn hynny gan ddefnyddio'r ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion cyntaf. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneddef dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrroi ni heddiw ein bara beunyddio, a maddau ni'n dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag rhwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, a'n oes oesoedd. Amen. A'n hemyn nesaf eto o ganeuon ffydd 555, heddiw cododd Crist yn fyw, Alleluia. Llawen ddydd o foliant yw, Alleluia. Dioddefodd angael oes, Alleluia, ein prynu ar y groes, Alleluia. 555. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Lle bynnag i ni'n dathlu'r Pasg, mae'r elfennau yr un peth. Mae'r ieithwedd yr un peth, mae'r geiriau'r un peth, mae'r Alleluia, mae'r gri Crist a cyfododd yn wir. Dwi wedi gweud wrthych chi unwaith o ddwy, wy'n siŵr, am y traddodiad sydd yng Ngwlad Groeg ar fore'r Pasg, neu yn ystod oriau'r tywyllwch. Cyn i'r wawr dorri yn Athen, mae fflam newydd, fflam y Pasg fel arfer yn cael ei chynnau ar fynydd Athos yn un o'r mynachlogydd sy'n perthyn i'r Eglwys i Uniongred ar fynydd Athos. A'r fflam newydd sy'n cael ei chynnu a'i bendithio yn Athos yn cael ei hedfan fel arfer mewn hofrennydd gan lu awyr Groeg i'r brifddinas yn Athen. A'r golau newydd, a'r fflam newydd yn mynd i'r Gadeirlan Uniongred yn Athen, lle mae'r patriarch yn Athen yn gyhoeddi Crist a gyfododd. Christos anesti a lithos anesti. Crist a cyfododd yn wir. A'r traddodiad yn y wlad honno yw bod y golau sydd wedi ymddangos yn y Gadeirlan yn canwylle bach y gynulleidfa
A'r cynulleidfa, yn ei cario nhw allan i'r eglwys i'w cartrefi eto tra bod hi'n dywyll, a'r goleuni yn llifo trwy ddinas Athen. A'r un ddefod syml yn digwydd mewn cymaint o eglwysi yn y wlad honno ac yn y byd uniongred. Ond beth bynnag yw'n traddodiadau ni ar adeg y Pasg, boed yn uniongred, Catholig neu'n Brotestanaidd, mae yna elfennau sy'n gyffredin rhyngddyn nhw i gyd. A'r gair syml yna, yn ni'n clywed tro ar ôl tro yn liturgi ac emynau y Pasg. Alleluia, alleluia. Yn ni'n ei chanu hi ac yn ni'n dweud hi cymaint o weithiau wedi'r Pasg. Yn syml mae'n golygu molwch, molwch yr arglwydd, moliant y fo'r arglwydd. Ac fel y gair arall na ni'n defnyddio yn ein haddoliad Amen, mae alleluia yn dod o'r Hebraeg. Fi'n ymwybodol felly bod y geiriau ni'n defnyddio yn eiriau sy'n croesi ffiniau gwledydd, croesi ffiniau ieithoedd. A'r gair yna alleluia yn benodol yn ymgreiddio ni yng ngwreiddiau ein ffydd yn yr hen Israel. Cyfododd Crist, cyfododd yn wir, alleluia. A'r nodyn yna o foliant, defnyddio'r un gair ac oedd pobl yr Hen Testament, Israeliad yr Hen Testament yn ei defnyddio wrth fynd i'r deml a i ddathlu i gwyliau mawr yn rhan bellach o'n haddoliad a'n iaith pob dydd ni. A wedi dydd y Pasg, mae'n haddoliad ni yn anad dim yn haddoliad o foliant. Ar ôl i'r eglwys fyw trwy wythnosau hir tymor y Pasg, wrth iddi fyw trwy'r wythnos fawr, nos Iau Cablyd, Gwener y Groglith, cyfnod y dioddefaint, cyfnod y dwyster mawr. I ni'n cael ein harwen at y Sadwrn Sanctaidd, y diwrnod tawel yna rhwng Gwener y Groglith a bore'r Pasg. A Sadwrn y Pasg, neu'r Sadwrn Sanctaidd, beth sy'n ar draws dyfyniad hyfryd amdani, y diwrnod i ni newydd mynd trwyddi cyn dod at bore'r Pasg. Diwrnod tawel, rhywun yn disgrifio y diwrnod yna pan bu Crist orwedd yn ei feddrod fel the silence of God is not the same as the absence of God. Dyw tawelwch Dyw ddim rhan fath ag absenoldeb Dyw. Dyw tawelwch Dyw ddim rhan fath ag absenoldeb Dyw. A bod tawelwch a Sadwrn Sanctaidd bellach ar ben ni yma ar Sul y Pasg. A mae pethau yn symud mor gyflym. Os darllenwch chi trwy'r Efengylau, mae'r beth sy'n digwydd wedi'r Pasg, fel sef yn rhythr. A mae yna storiau drafflith ac ymddangosiadau gan yr Iesu a cofnodion amdanyn nhw bod Crist wedi cyfodi. Roedd y cyfan i'r disgyblion wedi digwydd mor syml. Ac iddyn nhw, ar ôl mynd trwy ardaeth yr wythnos fawr, ar ôl gweld Iesu'n cael ei groeshoelio, ar ôl mynd trwy'r profiad na o teimlo, wel, mae popeth ar ben, lle ni'n mynd nawr, mae'r antur fawr ni wedi bod yn rhan ohoni dros y 2 mlynedd diwethaf wedi dod i'w ben. Le ewn ni nawr, ewn ni adre, treni mawr, mae popeth ar ben. Ond yna, yn gynnar yn y bore bach, mae'r hanesion yn dod. Mae'r Sion am atgyfodiad. Ac mae profiadau gwahanol y disgyblion yn dylanwadu arnyn nhw, yn effeithio arnyn nhw. Ac iddyn nhw am o'n i, roedd y profiad fel bod mewn stafell hollol dywyll a chamu allan i wyneb goleuni hael, neu dod allan o dwnnel yn sydyn a cael ei dallu. Ac am o'n i, ond o ddim yn deall be yn union oedd yn digwydd iddyn nhw. Wythnos yn gynt, o'n nhw wedi gobeithio cyment. Ar Sul y Palmwydd, o'n nhw wedi gorymdeithio i Jerusalem. I gobeithio nhw mor fawr. Oedd Iesu yn eu tîb nhw yn mynd i wneud rhywbeth dramatig, rhywbeth mawr. Dod ei deyrnas i mewn. Fewn ychydig ddyddiau, newidiodd y stori fel ni'n gwybod, a gath bethau lawr y tyle, lawr y lôn. Erbyn diwedd yr wythnos, roedd ei hyder wedi diflannu. Roedd nhw wedi cilio i'r cysgodion.
a darlun unig iawn i ni'n cael o Iesu ar ddiwedd yr wythnos fawr a'r disgyblion wedi sgathru. Yn eu tîm nhw, wel, roedd yr antur fawr ar ben. Ac yna, yn sydyn, ar fore'r Pasg, mae'r annisgwyl yn digwydd. O fewn tridiau, roedd y disgyblion yna wedi cael eu trawsnewid. Nid pob un ar yr un pryd, fe gymrodd y peth amser i'r newyddion sydd o mewn. Ond iddyn nhw, roedd y profiad o gwrdd ar Iesu wedi ei newid. Ac i chi a fi, mae'r tridiau yma, be mae'r Eglwys wedi galw'n draddodiadol y Tridiwm Sancta, Gwener y Groglith, y Sadwrn Sanctaidd a bore'r Pasg. Mae'n ffydd ni yn hongian ar y tridiau hynny. Mae popeth yn ei wneud yn addoliad yr Eglwys ar ôl y Pasg, yn edrych yn ôl at y tridiau yma. Pan ni'n dod at ddechrau blwyddyn eglwysu, mae popeth yn ei wneud yn edrych ymlaen atyn nhw. Ond yn hanesyddol, y tridiau yma, Gwener y Groglith, y Sadwrn Sanctaidd, bore'r Pasg, mae'n ffydd ni wedi cael ei hoelio ar y cyfnod hwnnw. Ac mae rhywun wedi disgrifio y tridiau yna fel yr echel. Ar yr hwn mae drws yr Eglwys yn troi. Chi a fi bore yma yr holl ganrifoedd wedi hynny. Y tridiau yna am profiad y disgyblion a'i newidiodd nhw. Y tridiau yna am profiad y disgyblion nath i nerthu nhw i newid cwrs hanes y byd. Ac yn lle bod yn grŵp oedd ar chwal, wedi'r atgyfodiad, maen nhw'n grŵp sy'n tynnu at ei gilydd yn awyddus i rannu profiadau. Mae bywydau nhw wedi cael ei troi, wedi cael ei newid. A nid yn unig dyma ddechrau'r Eglwys, ond dyma ddechrau newid cwrs hanes y byd. A hyn newidiodd i bywydau nhw. Nid rhyw syniad o mae'r ffydd yma yn fysiwtio i. Nid rhyw syniad, wel, dyma athroniaeth newydd sy'n fysiwtio i. Neu dyma stori wy'n ei hoffi. Ond ar hyn nath newid i bywydau nhw a newid hanes cwrs y byd, oedd eu profiad nhw o gwrdd ar Iesu wedi'r atgyfodiad. Ac yn anad dim, does dim byd arall yn gallu esbonio fe. Y cyfarfyddiad yna gyda'r Iesu atgyfodedig nath eu trawsnewid nhw. A'i newid nhw o fod yn bobl cyffredin oedd y byw yn Galilea i fod yn wir hyderus yn apostolion ar yr hwn ar adeiladwyd bywyd yr Eglwys. A rhywbeth iddyn nhw brofi oedd Iesu wedi'r atgyfodiad. A hyn sy'n gwneud yn ffydd ni o bore yma, yn ffydd hollol unigryw. Am ei fod yn rhywbeth i'w brofi. Ac yng nghanol y profiad yna, mae'n profiad ni o gwrdd ar Iesu atgyfodedig. Odi, mae Cristnogaeth yn athroniaeth hyfryd. Mae e'n ffordd o fyw hyfryd a tyniadol. Ond ar ei lefel mwyaf sylfaenol, ar ei lefel mwyaf syml, rhywbeth i'w brofi yw Cristnogaeth, am ei fod wedi chanoli ar berson. A roedd y disgyblion yna wedi profi bywyd Duw ym mherson Iesu, person o gig y gwaed. A profodd Iesu ein bywyd ni yn ei holl agweddau. Profodd farwolaeth greulon, profodd yr unigrwydd a'r dioddefaint a ddaeth i'w ran, a tystwyd i hynny gan y disgyblion. Gyda'r un modd, wedi'r atgyfodiad, sylweddolodd yr apostolion, disgyblion cynta, i bod nhw o weld a llygyd eu hunain, o'i gyffwrddau a'i glywedau, sylweddoli bod hwn eto wedi dod yn fyw. A'r profiad yn ysgytwol, achos does dim byd arall sy'n gallu esbonio parhad yr Eglwys dros y canrifoedd. Pete ond yn rhyw syniad, rhyw athroniaeth bach newydd, rhyw ddysgeidiaeth bach newydd, rhyw rith o chwedl bod Crist wedi cyfodi wrth y meirw, anhebyg iawn byddai'r mudiad Cristnogol wedi para dros 2 neu 3 genhedlaeth. Ond chi a fi yma yn defnyddio geiriau a ddefnyddiodd yr Eglwys fore ac yn dal i ddathlu am bod y person yma yn rhan ganolog o'n bywyd ni. A'n profiad personol o'r person yma fel
ym mhrofiad y disgyblion yw'r unig peth sy'n gallu llwy'r traws newid yn bywydau ni a'n dwy'n ni yn nes at ein Duw. Ar ddiwrnod cynta'r Pasg, yn yr hwyr, daeth Iesu atynt, disgyblion gyda'i gilydd mewn ystafell. Ystafell honno wedi ei chloi oherwydd ei hofn nhw am yr Iddewon am y pryd. A dyma Iesu'n dod ac yn ei cyfarch tangnefedd o fod gyda chi. A mae'n dangos iddyn nhw ôl yr hoelion yn ei ddwylo ac yn ei draed. Yn geiriau eraill, yr un oedd y Crist hwn oedd wedi bod gyda nhw ychydig dyddiau gynt. Yr un oedd y Crist hwn oedd wedi galw nhw tair mlynedd yn gynt o'i cychod yng Galilea. Nawr, maen nhw'n gallu glywed ei lais o'r newydd i gyffwrdd a chydfwyta gydag e. Ac yn anad dim, bod y canrifoedd wedi pasio rhwng y digwyddiadau hynny a'r bore yma, ni'n gallu gwneud yr un peth. Ni'n gallu cael mynediad mewn i'r un adnabyddiaeth yma o Iesu. Hynny sy'n gwneud neges yr atgyfodiad mor ganolog un ffydd ni. Ar ôl yr atgyfodiad, fel wedys i ar y dechrau, mae pethau fel sy'n nhw'n symud yn gyflym yn yr Efengylau. Yn sicr fe symud nhw'n gyflym yn hanes yr Eglwys fore. Does dim byd arall sy'n gallu esbonio tyfiant ffrwydrol yr Eglwys yn y canrifoedd cynnar yna. Symud allan o geto bach Iddewig i fod yn ffydd ac oedd yn herio ac oedd yn ymestyn i'r holl fyd ac yn cwmpasu yr holl fyd. Ac os oes angen prawf o gwbl o wyrth yr atgyfodiad, a prawf yna yw bod yr Eglwys dal yma, yn dal i gyhoeddi yr un peth. A bod y profiad yna, o genhedlaeth i genhedlaeth, yn brofiad byw, ac yn brofiad sy'n newid bywydau pobl. Petai'n ddamcaniaeth, petai'n fetholeg, petai ond yn rhyw goffa da am rywun da a fi farw. Mi fydde'r mudiad Cristnogol wedi chwythu blwc canrifoedd yn ôl. Ond y Crist ma, y Crist sy'n fyw, wedi atgyfodi oddi wrth y meirw, sy'n ogoneddus bellach, sydd gyda ni o ddydd i ddydd, gweitha ein diffyg ffydd ni, gweitha ein anelymdod ni, yn cynnig gyda'r nefedd i ni, bynnag mor amgylchiadau. Cyfododd Crist, cyfododd yn wir, dyna pam yn ni yma. Diolch a fwy Dduw. Gwyddiwn. O llalluog Dduw a'r chwygais dangau trwy dy unig unedig fab Iesu Grist, ac agor i ni borth y bywyd trygwyddol. Cynydda a chyfnertha ein ffydd, fel y bwy ni ei adnabod ef a grym ei atgyfodiad, a byw byth i'th ogoniant di. Amen. A gwrth i ni droi at bwrdd o'r arglwydd i ddathlu cymryd bendigaid gyda'n gilydd, yr emyn nesaf 564. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gael ffyw yn fwy na chwancwerwyr trwy gariad mab Duw, profi gorffrymder neu newyn ei gledd roes ball ar y cariad a gorodd y bedd. 564.
Iesu Grist, yr un ddoi heddiw ac yn dragywydd, y dechrau a'r diwedd, yr alffa a'r omega. A daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y wledd yn hirnas Dduw. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru Iesu yn ddidwyll ac yn ei brofesu ef yn arglwydd a gwaredwr. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwachodd i rannu yn ei wledd. Gydw wrando ar geiriau sefydlu swper yr arglwydd, fel yma nhw wedi cael eu cyfnodi gan yr apostol Paul. Frodyr a chwiorydd yng Nghrist, gadewch yn ei wrando ar yr apostol Paul yn rhoi hanes cychwyn y sacrament hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddodiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Yn noson y daliwyd ef gan ei elynion, cymerodd Iesu bara. Ac wedi ddyddiolch i Dduw amdano, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn unol â gorchymyn ein harglwydd, felly bwytawn y bara bawb mewn cof amdano. Corff Crist a'n cadwo yn y bywyd trygwyddo. Yn yr un modd ar ôl swper, cymerodd y cwpan a dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Felly, y fwn y gwyn, bawb, cof amdano. Iesu oen Duw trigar hawdd hyn. Iesu sy'n dwy'n ymaith ein pechodau, trigar hawdd hyn. Iesu a chawdwr y byd, rhoi ni dy dangnefedd. O arglwydd fel dy ddisgyblion ar y ffordd ei maes, ar y Sul y Pasg cynta hwnnw, ar ein bod ninnau hefyd, yn dy adnabod ar doriad y bara. Awn ymaith mewn tangnefedd, Crys doi a heddiw y dechrau a'r diwedd, yr alffa a'r omega, ef bia bob amser a phob oes. Iddo ef y byddai'r gogoniant a'r gallu, o oes i oes, ac am byth bythoedd. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith y Crist atgyfodedig, Tad, Mab ac Ysbryd Glân, a fôn eich plith ac ydrigo gyda chi y dydd hwn ac yn dra gywydd. Amen.